Аҟәа араион Зықәҭа ақыҭаҿы иҟоу Гәылрыԥшь араион ахәҭакӡала еиқәзыршәо аӡынашьҭыгатә станциа 2020 шықәса рзы инвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылан. Араҟа шьаҭанкыла зегь ԥсахын иқәыргылан аӡҭыгагақәа хәба. Дара афымца анырзымхо имблырц азы аԥкрақәа рымоуп. Иаҳҳәозар, афымцамч 155 киловатт рҿынӡа ианылаҟәу аамҭазы иаангылоит. Гәылрыԥшь араион анхара-коммуналтә усбарҭа аиҳабы Рауль Ҳаразиа иҳәоит иахьазы аҭагылазаашьа шҭышәынтәалаз, аӡы еиԥҟьарада ишыҟоу. Мчыбжьык, жәамш аӡы рымаӡамызт, нас, анхаҩцәа. Убри аҟынтәи, убри изыҟалаз, напряжение даара имаҷын, усҟан ахьҭақәагьы ыҟан, нас автоматика ҳасабла уа иҟоуп, ахала иаҿыҵуеит убарҭ ҳнасосқәа мбылратәы, убас иҟаҵоуп. Уажәы абри ҩымш-хымш хәыҷык ишьақәгылахьеит, уажәы 202 рҟынӡа напряжение ыҟоуп, шьҭа ҳшьақәгылеит, аӡы ароуратәы иҟоуп. Ара хә-насоск ҳзықәгылоуп, абарҭ перекачивающие ҳәа зыхьӡу, убарҭ иахьа акоуп аус зуо, нас иаҭаху акоуп, ну, инаҭаху иҵегь, нас адавление анаҭаху, аҩбатәигьы ахала иаҿакуеит. Иҳазхаша ыҟоуп, аԥхын, нас иааиргьы хԥа роуп иаҭаххо, ҩба резервны иҟоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы ацҭыгагақәа аус анырымуа, аӡеизгарҭаҿы иҭоу аӡы шҭакәкәо. Ҩаԥхьа урҭ рырҭәразы аамҭа маҷымкәа ишаҭаху. Рауль Ҳаразиа излаҳаиҳәаз ала, аҭагылазаашьа аиӷьтәразы астабилизаторқәа аҭахуп. Ари азҵаара аӡбараҿы ахаҵгылара ҳақәгәыӷуеит, иҳәоит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.